I swear to God who make me. I swear, I swear. I no go dey alive see as another person go marry this girl. This woman life that you are seeing in this video is in danger. But I don't know why, as a woman, this has been happening time without number. I don't see plenty complaint of these things. How you as a woman go dey, you no love man. You know say you no wan marry this man. You go allow make him send you go school. You go allow make him pay your school fees. According to this very guy, e dey even pay your mama house rent. E dey even pay your younger one school fees. All this one, you no tell am say, "I no go marry you o." To worsen the situation, this same man don come engage you, you collect the ring. So wetin come change your mind now wey you say you no wan marry am again? Any amount wey him spend, say you wan pay am back. Oya, make una watch the video. I go come back small time. I swear to God who make me. I swear, I swear. I no go dey alive see as another person go marry this girl. Instead of that, oga go kill person. Why? I know wetin I don suffer. Why? Wait, wait, wait. Why? Are you a killer? You ask me why? No, abeg, abeg, abeg. You are a very ungrateful human being, you this girl. Don't say that. Don't say that. What are you saying? No, see, I know why I dey control myself. Control yourself how? God go Abeg, God will See, God go punish this girl. Not punish me. You are not my God. The person proposed to you already. Yes. Can you imagine? And you accepted the ring. Yes. Chai! If it's about the money and the things you spent, don't worry. I will look for money. I will find money. Yeah. Calculate it. Yeah, please write out. This is you being ungrateful. You know this girl. No, this is you being ungrateful. I hate, I hate. Calculate the money. No, don't say that. Don't. Lie, lie. Till I die. I say till I die. Till I say, listen to me. Till I die. If me and you no marry, I don't like you must marry. He's aggressive. Has it been like this before? Has it been like this before? Till I die. No, it don't be like this to you before. Maga, as e dey like this, I go just try to control myself because I dey so I dey vex. This girl wey dey here na my fiancée. I miss this girl wey dem no get anything, even till now they still no get. Oga, na me sponsor this girl go school. See how she fine. Go university. Yes, university. See how she fine. You sponsor her, listen, you sponsor her go university. She dey go university before you start to dey date her. Oga, this girl no even get the plans to go school. Na me. Okay, if you asked him to sponsor you, listen, you don't marry her. Na the greatest mistake wey I do be that. Oga, supposing I know, I for no only that, no be even my decision. I for put am belle first, make she born like four, five children for me before I even send am to school. Hold on, hold on, hold on. Okay. And I dey advise anybody wey dey send anybody go school, make e put am belle first, because these girls now, their eyes dey do anyhow, anyhow. Wetin be your name again? IK. My name na IK. Okay. Abeg. Chai. I wan make you explain without all this drama wey dey try wan create. Abeg. Exactly. Hold on. Explain wetin exactly happen. Oga, my investigation na say this girl, I love this girl with my heart. Okay. I no go school. Alright. But this girl, I get plans say me and she go build a particular family together. That's good. I love this girl with the whole of my heart. Okay. I send this girl from the crash. Na me bring the idea. Okay. She go school. To make she go school. Yes. And that's not bad. Yes. I know wetin I don suffer for this girl. Okay. Now, she don graduate. Yes. So what's the problem right now? Now, my investigation now wey dey pain me now be say, this girl look me finish. Okay, maybe now I just stupid for her eyes. I don't know wetin I dey do, I be mumu. After I don suffer everything finish, I know wetin I don support this girl. Both her parents, her brothers, everybody. She look me finish like this, tell me. Why are you involving my parents in this? If I put prayer give you. Bro, hold on. Osas, right? Please hold on. You should not involve my parents. Okay, no involve her parents. I just wan hear you talk. You dey hear me, bro? She look me finish as I dey like this. Tell me say she don see another person wey she wan marry. Say she no go marry me. Okay. I don't know. The talk dey stupid for ear o. Now I dey see your pain. I dey understand why you dey vex like this. If I no kill you, if I no kill you. Calm down. Calm down. Osas. Yes. I want to hear your side of the story. Okay. He's not lying. When he met me, I was financially struggling. Okay. My parents were going through some kind of situation. I couldn't go to school. I told him. He agreed. He asked you out. He asked me out. You accepted. I accepted. Okay. That was when I was younger, right? Okay. He. What do you mean when you were younger? It was a while ago now. You know people grow up. Okay. Are you trying to say you've outgrown this man? I don't understand. Look at him and look at me. Are we the same? Are you alright? Are you fine? No, hold on. Are you okay? Do you know what you're saying? I know what I'm saying. You don't know what you're saying. If no, listen, listen, listen. No, listen, Osas. Listen. You dey hear me? If you go talk everything wey you wan talk here, if you See, if I carry the frustration wey dey with me, I go see, oga, Wait na, calm down. You see the behavior Calm down. I'm talking about? This is primitive now. Osas. Beg. Okay, now I wan hear your own side of the story. Okay. Abeg, I no wan hear you talk right now. Make I hear your own side. He paid my school fees. I never asked him. I never requested. Hold on, hold on. Oh no, hold on, hold on. Everything wey you dey talk, please try not to be ungrateful. No, listen. Don't say I never asked him, I never forced him. Just tell me how e happen. You see, And no, that's why I'm when you dey say not lying right now. you I'm don't telling you what he did. You get? I'm not going to sugarcoat anything. Okay. He asked you out, you accepted. Yes, You were you. Let me not say you were nothing, but una no get like, eh? Exactly. Una no get. Exactly. And were you planning to go to school before you guys met? I was. Okay, you're planning to go. I was, yes. Okay. It's just And your parents were trying to sponsor you. Yes, they were trying to look for money. Me too. I was looking for different jobs now. To help you, to put you through. Okay, now They speak English. He came and did you tell me the truth? Now when you dey say you don outgrow am, now all those things I no wan hear. It pisses me off. Listen, did you accept this man because of the favor you were getting, or you accepted because you loved him and you wanted to do life with him? See, no, it's not like that. So I liked him at the time. At Okay, that you time. Because of what you were getting. No, no, it wasn't like that. Okay. I actually, you know now, all these childhood mindsets now, I saw him, I thought he was okay, all those type of You things. thought he was okay. I don't know how to explain. But You thought he yes, was okay. At that time, it's not like he's a billionaire himself. I'm not saying he is. See, let me tell you something. When You are someone very loves you, ungrateful. no, calm down. You are very, very ungrateful. When someone loves you, if they do him best. And I was also doing my best at then. What you do for me? I don't understand. How many girls will stay with you like that? Were you wealthy? Chai! Osas. Women. Osas. Fear women. Osas. Osas. Yes. I dey try make this thing not turn into problem. No, I don't want issues. You don't want it to be a problem. All I want is for him to leave me alone. Lie, lie. Leave. Till I die. I say till I die. Till I say, listen to me. Till I die. If me and you no marry. Okay, shebi una don watch that video. Now I wan ask, why all these things dey happen? No be the first time wey this thing don happen be this o. I don see man go pour woman acid. See, because of this thing o. Say when you bin dey do all those things give me, my eye no be open. Why women dey put their life for risk like this? You no love this man. Why when he wan spend on you, you no tell am say, okay, if you wan help me, you go just help me o. I no go marry you o. Why dem dey do these things? Now the man don comot now come talk say I no go dey alive see you marry another person. Person go die o, I go kill person o, the body go surplus o. Why are we doing all these things? Women, why una dey do all these things? Abeg, I need women for comment sections. Make una share idea. Why women dey like put their life for risk like this? This man dey spend money for your head. You no tell am say no, no spend am o, I no go marry you o. To even worsen the situation, you see come collect am, e come engage, give you ring, you collect. Now you come change mind. Tell am say, ah, after, no be money, how much e be? Calculate all the money, I go pay you. If this man bin carry this money put for investment, you know how much him for make now? Whether una don dey over 5 years, you don waste the man time. I hear say na man dey waste woman time. This one na woman waste man time. This man don sit down wait for you, maybe make you finish school. You dey do all those things. You dey show your mama, you dey show your siblings love. Now, wetin go happen? You come tell am say you no wan marry am again. All the money wey you spend for my head, calculate am, I go pay you. If you be mother, wetin you for advise your daughter wey dey for this situation to do? You for tell am say, you been pay house rent give me, oya, how much e be? My daughter go pay you. You don hear wetin this man talk? Say, lie, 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 lie. Nobody. I no fit dey alive see you marry another person. If this man now send people make dem come kill you now, you no go lose the two side. You go lose this man. You go lose the man wey you wan marry. The school wey you don spend time go study finish, you go go lose everything. Make we dey try think before we take some actions. Make una enter comment section. Follow share idea. If this kind thing don happen for your neighborhood or e don happen give person wey you know before, if you be mother, wetin you for advise this girl to do? Gracia,